Ej, jer hoćete da uđete? Ако сте спремни за излазак, да продължимо вечер. Може, а? Ej, Jer će oni dobiti neki poklon nakon toga. ajmo, idemo cur. I sve vidim se, nastavlja zaprava, ugasnije nikad neću da te prebolim. Daj mi javu, ja ću tebi sad, ti samo jedna bude, vajtra je samo jedna, trebaš mi da jedno budeš sve. Stegni u trenutku